Bienvenidos al canal, El Camino del Estoico Consciente. En este espacio, nos sumergiremos juntos en un viaje de autodescubrimiento y crecimiento personal a través de la filosofía estoica. Aquí encontrarás herramientas prácticas, reflexiones profundas y consejos inspiradores para cultivar la serenidad, la sabiduría y la virtud en tu vida diaria. Cada video será un paso más en el camino hacia la autenticidad y la plenitud, explorando las enseñanzas atemporales de los estoicos y aplicándolas a nuestro mundo moderno. Así que, si estás listo para abrazar el estoicismo de manera consciente, te invito a unirte a esta comunidad comprometida con el crecimiento personal y la búsqueda de la verdadera tranquilidad interior. Comencemos juntos, el camino del estoico consciente. El interesante tema a tratar en este video es el amor propio. En la filosofía estoica, se presenta como un principio fundamental que guía la conducta y la percepción del individuo en su relación consigo mismo y con el mundo que lo rodea. La doctrina estoica, arraigada en la antigua Grecia y posteriormente desarrollada en Roma, propugna la autarquía interior, la serenidad ante las adversidades y la búsqueda de la virtud como medio para alcanzar la eudaimonía, la vida plena y feliz. Desde la perspectiva estoica, el amor propio no se basa en la vanidad ni en la complacencia egocéntrica, sino en el reconocimiento de la propia valía como ser humano dotado de razón. La autoaceptación, en este contexto, implica comprender y aceptar las limitaciones y virtudes propias, reconociendo que la verdadera grandeza reside en el carácter y la sabiduría más que en la apariencia externa o en el juicio de los demás. Un aspecto clave del amor propio estoico es la independencia emocional. Los estoicos enseñaban a no depender emocionalmente de las circunstancias externas, sino a cultivar una fortaleza interior que permitiese enfrentar los desafíos con serenidad. En lugar de buscar la felicidad en eventos externos o en la aprobación de los demás, se alentaba a encontrarla en la coherencia con los principios éticos y en el desarrollo de la virtud. La autodisciplina juega un papel esencial en la filosofía estoica. El amor propio implica la capacidad de autodirigirnos, de establecer metas y principios éticos y de seguirlos con determinación. La renuncia a las pasiones descontroladas y la moderación en las emociones son elementos fundamentales para mantener la paz interior y cultivar el amor propio. La autodisciplina, en este sentido, no es un acto de represión, sino un medio para liberarse de las cadenas de las pasiones que pueden nublar el juicio y perturbar la tranquilidad del alma. El amor propio estoico también abarca la aceptación de la impermanencia y la inevitable naturaleza cambiante de la vida. Reconocer que todo en la existencia es transitorio, incluyendo los placeres y los sufrimientos, permite desarrollar una actitud de desapego, que no implica indiferencia, sino una apreciación consciente del presente sin aferrarse excesivamente a él. En la práctica estoica, el amor propio se manifiesta en la autocrítica constructiva. En lugar de caer en la autocomplacencia, los estoicos abogaban por un examen constante de la propia conducta, buscando mejorar y ajustar el comportamiento de acuerdo con los principios éticos. Este proceso no se lleva a cabo con autocrítica destructiva, sino con un sentido de responsabilidad y una firme voluntad de progreso moral. La empatía también forma parte del amor propio estoico. Reconocer la humanidad común en todos los seres y comprender las experiencias de los demás contribuye a desarrollar una conexión más profunda consigo mismo y con el mundo. La compasión y la solidaridad, en lugar de debilitar el amor propio, lo enriquecen al ampliar la perspectiva y fomentar una comprensión más completa de la condición humana. El amor propio en la filosofía estoica no es un acto egoísta, sino un compromiso consigo mismo basado en la virtud, la autodisciplina y la aceptación de la realidad. Se trata de una búsqueda constante de la sabiduría, la serenidad y la coherencia ética en la vida cotidiana. Cultivar el amor propio estoico implica un viaje interior hacia la autenticidad, la fortaleza emocional y la conexión con la humanidad en su conjunto. El amor propio, en el contexto de la filosofía estoica, emerge como una fuerza motivadora que impulsa al individuo hacia la excelencia moral y la realización personal.
Este concepto, intrínseco a la cosmovisión estoica, se construye sobre pilares filosóficos que trascienden la mera apreciación superficial de uno mismo, abrazando dimensiones más profundas de la existencia. En el corazón del amor propio estoico se encuentra la noción de autenticidad. Amar a uno mismo, según los estoicos, implica vivir de acuerdo con la propia naturaleza racional y ética. Esta alineación con la razón y la virtud no solo constituye un acto de coherencia interna, sino que también establece una conexión vital con el orden cósmico. En este sentido, el amor propio se convierte en una expresión de armonía con el universo, al reconocer y abrazar la parte divina que reside en cada individuo. El proceso de cultivar el amor propio dentro de la filosofía estoica involucra un constante autoexamen y autoconocimiento. Más allá de las máscaras sociales o las proyecciones externas, los estoicos abogan por una exploración interna que revele las verdaderas motivaciones, deseos y valores del individuo. Este ejercicio introspectivo no es solo una medida para comprenderse a uno mismo, sino también un medio para fortalecer la conexión con la razón y la virtud, elementos fundamentales en la búsqueda de la eudaimonía. El amor propio estoico, lejos de ser un individualismo desenfrenado, se enriquece mediante la interconexión con la humanidad. La comprensión de que todos los seres comparten una chispa de la razón universal fomenta un sentido de solidaridad y compasión. Amar a uno mismo implica, por ende, amar a los demás, reconociendo en sus alegrías y sufrimientos reflejos de la experiencia humana común. Este lazo de empatía contribuye a la expansión del amor propio, trascendiendo las fronteras del ego para abrazar la colectividad. La práctica del amor propio estoico también involucra la gestión sabia de las emociones. Reconociendo la inevitabilidad de las fluctuaciones emocionales en la vida, los estoicos proponen no dejarse llevar por pasiones descontroladas, sino cultivar la serenidad ante las circunstancias adversas. Esta actitud no implica suprimir las emociones, sino regularlas de manera que no dominen la razón. Así, el amor propio se manifiesta en la capacidad de mantener la calma en medio de la tormenta, encontrando en la estabilidad interior una fortaleza ante las vicisitudes de la existencia. El desapego, entendido como la capacidad de disfrutar de las experiencias sin aferrarse a ellas, es otro aspecto crucial del amor propio estoico. Esta perspectiva se nutre de la comprensión de la impermanencia de todo en la vida, desde los placeres más efímeros hasta los desafíos más intensos. El individuo estoico, al practicar el amor propio, aprende a apreciar el presente sin quedar atrapado en él, permitiendo que las experiencias fluyan a través de su vida sin generar apegos excesivos. El desarrollo del amor propio implica una relación dinámica con el tiempo. Los estoicos, al reconocer la fugacidad de la existencia, promueven la sabiduría de vivir en el presente, sin anclarse en los remordimientos del pasado ni en la ansiedad por el futuro. Este enfoque temporal contribuye a la construcción de una identidad arraigada en la realidad del momento, donde el amor propio se manifiesta en la plenitud de cada experiencia vivida con conciencia y autenticidad. La autenticidad, como expresión máxima del amor propio estoico, implica la coherencia entre lo que se piensa, se dice y se hace. El individuo en búsqueda de la virtud y la eudaimonía se esfuerza por alinear sus acciones con sus principios éticos, construyendo así una integridad que nutre el amor propio. Este compromiso con la honestidad consigo mismo no solo fortalece la conexión con la razón, sino que también contribuye a la construcción de relaciones más auténticas y significativas con los demás. En el proceso de cultivar el amor propio, los estoicos también reconocen la importancia de la autocompasión. Amar a uno mismo implica aceptar las imperfecciones y errores con comprensión y bondad, en lugar de someterse a un autoescrutinio implacable. Esta actitud compasiva hacia uno mismo no es un acto de debilidad, sino una manifestación de la sabiduría que reconoce la humanidad compartida en la imperfección y la búsqueda constante de mejora. El amor propio dentro de la filosofía estoica se revela como un viaje profundo hacia la autenticidad, la virtud y la conexión con la totalidad de la existencia. Amar a uno mismo, en este contexto, no es un acto egoísta, sino una búsqueda trascendental de la plenitud interior y la armonía con el cosmos. A través del autoexamen, la autodisciplina, la empatía y la autenticidad,
El individuo estoico cultiva un amor propio que trasciende las limitaciones del ego y se convierte en un faro de luz en el camino hacia la auténtica realización personal. En la filosofía estoica, el amor propio se erige como un faro luminoso que guía al individuo hacia la autenticidad, la virtud y la plenitud. Este concepto, arraigado en una cosmovisión que abraza tanto la racionalidad como la conexión con el orden cósmico, se manifiesta en diversos aspectos que delinean un camino de autorreflexión, autodisciplina y compasión. Explorar más a fondo el amor propio dentro de esta tradición filosófica implica adentrarse en los matices de la autenticidad, la autodisciplina, la gestión emocional y la conexión con el tiempo. La autenticidad, como faceta central del amor propio estoico, trasciende la mera representación externa para sumergirse en la raíz misma de la identidad. Amar a uno mismo implica, en este sentido, vivir de acuerdo con la propia naturaleza racional y ética. La autenticidad estoica no se reduce a la expresión de la individualidad, sino que se nutre de la armonía con el universo. Reconocer y abrazar la chispa divina que reside en cada ser humano se convierte en un acto de conexión con la totalidad, estableciendo un puente entre lo interno y lo cósmico. En el proceso de buscar la autenticidad, la filosofía estoica propone un constante autoexamen y autoconocimiento. Más allá de las máscaras sociales o las proyecciones externas, los estoicos abogan por una exploración interna que revele las verdaderas motivaciones, deseos y valores del individuo. Este ejercicio introspectivo no es simplemente una medida para comprenderse a uno mismo, sino también un medio para fortalecer la conexión con la razón y la virtud, fundamentales en la búsqueda de la eudaimonía. La autenticidad, en este contexto, se traduce en la coherencia entre pensamiento, palabra y acción. El individuo auténtico estoico se esfuerza por alinear sus principios éticos con sus comportamientos diarios, construyendo así una integridad que nutre el amor propio. Este compromiso con la honestidad consigo mismo no solo fortalece la conexión con la razón, sino que también contribuye a la construcción de relaciones más auténticas y significativas con los demás. La autenticidad, sin embargo, no existe en un vacío. Se manifiesta y se nutre a través de las interacciones con el entorno y las relaciones humanas. El amor propio estoico, en su esencia más profunda, se enriquece mediante la interconexión con la humanidad. La comprensión de que todos los seres comparten una chispa de la razón universal fomenta un sentido de solidaridad y compasión. Amar a uno mismo implica, por ende, amar a los demás, reconociendo en sus alegrías y sufrimientos reflejos de la experiencia humana común. Este lazo de empatía contribuye a la expansión del amor propio, trascendiendo las fronteras del ego para abrazar la colectividad. En el proceso de amarse a uno mismo dentro de la filosofía estoica, la autodisciplina se presenta como una herramienta esencial. No se trata de una imposición externa de reglas, sino de un compromiso interno con la autorregulación. La autodisciplina estoica implica la capacidad de autodirigirse, de establecer metas y principios éticos y de seguirlos con determinación. Esta dimensión del amor propio se conecta directamente con la idea de vivir de acuerdo con la razón y la virtud, fortaleciendo así la coherencia interna y la conexión con el propósito de vida. La gestión sabia de las emociones también se entrelaza con el amor propio estoico. Los estoicos, al reconocer la inevitabilidad de las fluctuaciones emocionales en la vida, proponen no dejarse llevar por pasiones descontroladas, sino cultivar la serenidad ante las circunstancias adversas. Esta actitud no implica suprimir las emociones, sino regularlas de manera que no dominen la razón. Así, el amor propio se manifiesta en la capacidad de mantener la calma en medio de la tormenta, encontrando en la estabilidad interior una fortaleza ante las vicisitudes de la existencia. La gestión emocional dentro de la filosofía estoica también implica la aceptación de las emociones como parte integral de la experiencia humana. Amar a uno mismo implica no solo entender y regular las emociones, sino también abrazarlas como elementos que enriquecen la vida. La tristeza, la alegría, el miedo, la ira, todas son facetas de la condición humana, y cada una ofrece una oportunidad para el crecimiento personal.
Esta aceptación compasiva de las emociones contribuye a la construcción de un amor propio que no se ve afectado negativamente por las fluctuaciones naturales del estado emocional. El desapego, en el contexto del amor propio estoico, se convierte en un medio para disfrutar de las experiencias sin quedar atrapado en ellas. Los estoicos enseñaban a reconocer la impermanencia de todo en la vida, desde los placeres más efímeros hasta los desafíos más intensos. El individuo estoico, al practicar el amor propio, aprende a apreciar el presente sin quedar anclado en él, permitiendo que las experiencias fluyan a través de su vida sin generar apegos excesivos. Este desapego no es indiferencia, sino una apreciación consciente que permite disfrutar plenamente del presente sin aferrarse a él de manera desmedida. La conexión con el tiempo, en el contexto del amor propio estoico, adquiere una relevancia especial. La filosofía estoica aboga por vivir en el presente, sin anclarse en los remordimientos del pasado ni en la ansiedad por el futuro. Este enfoque temporal contribuye a la construcción de una identidad arraigada en la realidad del momento. El individuo estoico, al cultivar el amor propio, se sumerge en la plenitud de cada experiencia, viviendo con conciencia y autenticidad en el ahora. La relación con el tiempo, dentro de la filosofía estoica, también se nutre de la comprensión de la fugacidad de la existencia. El amor propio implica aceptar la realidad de la mortalidad y, en lugar de sucumbir al temor, utilizar este conocimiento como catalizador para vivir con mayor intensidad y propósito. La conciencia de la temporalidad de la vida agudiza la apreciación de cada momento, convirtiendo el amor propio en una expresión consciente de la existencia efímera. En el desarrollo del amor propio estoico, la autocompasión emerge como una dimensión clave. Amar a uno mismo implica aceptar las imperfecciones y errores con comprensión y bondad, en lugar de someterse a un autoescrutinio implacable. Esta actitud compasiva hacia uno mismo no es un acto de debilidad, sino una manifestación de la sabiduría que reconoce la humanidad compartida en la imperfección y la búsqueda constante de mejora. La autocompasión, lejos de ser una excusa para la complacencia, se convierte en un estímulo para el crecimiento personal. El individuo estoico, al practicar la autocompasión, aprende a aprender de los errores, a corregir el rumbo con humildad y a avanzar con una actitud constructiva. Este proceso de autocompasión no solo fortalece el amor propio, sino que también contribuye a la construcción de una resiliencia que permite enfrentar los desafíos con mayor fortaleza y claridad. El amor propio en la filosofía estoica se manifiesta como un viaje multifacético hacia la autenticidad, la virtud y la conexión con la totalidad de la existencia. Amar a uno mismo, en este contexto, trasciende la mera apreciación superficial y se convierte en una expresión profunda de la humanidad compartida. A través de la autenticidad, la autodisciplina, la gestión emocional, el desapego, la conexión con el tiempo y la autocompasión, el individuo estoico teje una red de amor propio que no solo le brinda plenitud interior, sino que también ilumina el camino hacia una existencia más significativa y consciente. En la exploración continua del amor propio desde la perspectiva estoica, nos sumergimos en las profundidades de la autenticidad y la conexión intrínseca con la esencia individual. Este concepto, fundamental en la filosofía estoica, no solo se manifiesta como un principio guía para la vida, sino que también se expande hacia la autotransformación constante y la construcción de una relación más profunda con uno mismo. La autenticidad, en el contexto del amor propio estoico, se presenta como un viaje de descubrimiento interior. No se trata simplemente de ser fiel a la propia identidad externa, sino de explorar las capas más profundas de la conciencia. Este proceso implica cuestionar las creencias arraigadas, examinar las motivaciones subyacentes y abrazar la verdad que yace en la raíz de la existencia individual. La autenticidad, en este sentido, es una búsqueda constante de la coherencia entre lo que uno es en su núcleo y cómo se manifiesta en el mundo. El amor propio estoico, al estar intrínsecamente vinculado a la autenticidad, requiere una honestidad radical consigo mismo. Implica reconocer las áreas de mejora, enfrentar las sombras internas y aceptar las imperfecciones como parte integral del ser. Este acto de autoconfrontación, lejos de ser un ejercicio de autocrítica destructiva, se convierte en un proceso de autoaceptación y crecimiento.
La autenticidad estoica no teme a la vulnerabilidad, más bien, la abraza como una piedra angular para la evolución personal. En la senda del amor propio, los estoicos también abogan por la autodisciplina como un medio para cultivar la virtud y la racionalidad. La autodisciplina no se percibe como una restricción externa, sino como un acto de libertad interna. Amar a uno mismo, desde la perspectiva estoica, implica la capacidad de autodirigirse, establecer metas claras y adherirse a principios éticos sin sucumbir a los caprichos momentáneos de las pasiones. Este compromiso consigo mismo fortalece la conexión con la razón y fomenta la autorregulación consciente. La autodisciplina, en el marco del amor propio estoico, también se extiende hacia la gestión de las expectativas y la aceptación de lo que escapa al control individual. Los estoicos enseñan que, si bien se puede controlar la propia respuesta ante las circunstancias, no siempre se puede controlar las circunstancias mismas. Amar a uno mismo implica, por ende, liberarse de la angustia que proviene de querer controlar lo incontrolable y, en su lugar, enfocarse en forjar una actitud resiliente frente a la realidad siempre cambiante. La gestión emocional, como componente inseparable del amor propio estoico, se erige como un arte que involucra el reconocimiento, la comprensión y la regulación de las emociones. La filosofía estoica no aboga por la supresión de las emociones, sino por la moderación y la claridad en su expresión. Amar a uno mismo implica la capacidad de experimentar emociones de manera consciente, sin dejarse arrastrar por ellas de manera descontrolada. En este contexto, la empatía juega un papel significativo. El amor propio estoico no se limita a la relación individual con uno mismo, sino que se extiende hacia una comprensión profunda de las experiencias ajenas. La empatía, al reconocer la humanidad compartida en las alegrías y sufrimientos de los demás, contribuye a la construcción de un amor propio más enriquecedor. La conexión con la experiencia colectiva de la humanidad amplía la perspectiva individual, fomentando una comprensión más compasiva de las propias luchas y logros. El desapego, otro elemento clave del amor propio estoico, se convierte en una herramienta para disfrutar plenamente del presente sin quedar atado a las expectativas futuras o aferrado a las experiencias pasadas. Los estoicos enseñan a reconocer la impermanencia de todo en la vida y a apreciar cada momento sin generar apego desmedido. El desapego no implica indiferencia, sino una conexión consciente con la realidad que permite experimentar la plenitud de la vida sin caer en la trampa de la posesión emocional. El amor propio estoico, al integrar el desapego, también abraza la idea de la libertad interior. La liberación de las cadenas de los deseos descontrolados y las expectativas inflexibles conduce a una sensación de libertad que no está sujeta a las circunstancias externas. Amar a uno mismo, desde esta perspectiva, implica vivir con una libertad interna que no se ve afectada por los vaivenes de la fortuna, permitiendo así una mayor estabilidad emocional y serenidad. La conexión con el tiempo, en el contexto del amor propio estoico, se profundiza aún más al considerar la noción de la fatalidad y la inevitabilidad de la muerte. La conciencia de la temporalidad de la vida impulsa al individuo estoico a vivir con un sentido de urgencia y propósito. Amar a uno mismo implica reconocer la fugacidad de la existencia y utilizar este conocimiento como catalizador para la acción significativa. La conexión con el tiempo no solo se trata de vivir en el presente, sino de vivir con una conciencia aguda de la brevedad de la vida y la importancia de cada momento. En el desarrollo del amor propio estoico, la autocompasión se presenta como una dimensión que nutre la relación consigo mismo. Amar a uno mismo implica aceptar las imperfecciones y errores con comprensión y bondad, en lugar de caer en la trampa del autojuicio implacable. La autocompasión, lejos de ser un acto de autocomplacencia, se convierte en un vehículo para el crecimiento personal. Al reconocer la humanidad compartida en la imperfección, la autocompasión fortalece el amor propio, permitiendo un enfoque más equilibrado y constructivo hacia el propio ser. El amor propio estoico, en su plenitud, también se expande hacia la conexión con la naturaleza y el cosmos. La filosofía estoica enseña a contemplar la grandeza del universo y reconocer la interconexión de todas las cosas. Amar a uno mismo implica sentirse parte de algo más grande,
trascendiendo la estrechez del ego para abrazar la vastedad del cosmos. En el intrincado tejido de la filosofía estoica, el amor propio se revela como el hilo conductor que enlaza la autenticidad, la autodisciplina, la gestión emocional, el desapego, la conexión con el tiempo y la autocompasión en una sinfonía de sabiduría y autorreflexión. Profundizando aún más en esta rica tradición filosófica, se descubren aspectos adicionales que enriquecen la comprensión del amor propio en la búsqueda de la eudaimonía. Dentro del marco estoico, la autenticidad no solo se traduce en la coherencia entre pensamiento, palabra y acción, sino que también implica una sincera aceptación de la propia vulnerabilidad. El amor propio, en este contexto, se fortalece cuando el individuo abraza sus debilidades y limitaciones, reconociendo que la autenticidad no es sinónimo de perfección. La humildad, entendida como la honesta conciencia de la propia humanidad, se convierte en un elemento crucial para el cultivo de un amor propio sólido. La autenticidad, en la filosofía estoica, se manifiesta no solo en la relación con uno mismo, sino también en la interacción con los demás. El amor propio implica establecer conexiones auténticas con aquellos que nos rodean, basadas en la honestidad y el respeto mutuo. La comunicación transparente y la expresión sincera de pensamientos y sentimientos contribuyen a la construcción de relaciones significativas que nutren el amor propio. En este sentido, el individuo estoico no solo busca la autenticidad en su propio ser, sino que también fomenta un entorno relacional donde la sinceridad y la comprensión mutua florezcan. La filosofía estoica también destaca la importancia de la gratitud en la práctica del amor propio. Agradecer por las experiencias, las lecciones aprendidas y las relaciones significativas no solo amplía la perspectiva individual, sino que también nutre el sentido de plenitud interior. La gratitud, entendida como una actitud consciente de aprecio por lo que se tiene, se convierte en un elemento que refuerza el amor propio al recordar constantemente las bendiciones presentes en la vida. En el proceso de amarse a uno mismo, los estoicos abogan por la contemplación de la muerte como un recordatorio constante de la impermanencia de la vida. Si bien esto puede parecer sombrío, desde la perspectiva estoica, la reflexión sobre la finitud de la existencia sirve como un catalizador para vivir con mayor autenticidad y propósito. La conciencia de la propia mortalidad intensifica la apreciación de cada momento y agudiza el compromiso con la construcción de una vida significativa, lo que contribuye directamente al amor propio. En el ámbito de la autodisciplina, la filosofía estoica no solo insta a la autorregulación en términos de comportamiento, sino también en el ámbito de los pensamientos y las percepciones. El amor propio implica, por ende, no solo la capacidad de dirigir acciones, sino también de gobernar la mente. La atención consciente a los pensamientos y la elección activa de perspectivas positivas contribuyen a la construcción de una fortaleza mental que sustenta el amor propio incluso en las circunstancias más desafiantes. En la exploración del amor propio estoico, surge la importancia de la resiliencia como una cualidad esencial. La resiliencia, entendida como la capacidad de recuperarse de las adversidades, se vincula intrínsecamente al amor propio al permitir que el individuo supere los obstáculos con determinación y aprendizaje constante. Los estoicos abogan por ver los desafíos como oportunidades de crecimiento, y esta mentalidad resiliente fortalece el amor propio al transformar las dificultades en escalones hacia una mayor realización personal. La práctica del desapego, en la filosofía estoica, no solo se relaciona con las experiencias externas, sino también con las expectativas y deseos internos. Amar a uno mismo implica liberarse de las cadenas de las expectativas excesivas y los anhelos desmedidos. El desapego interior permite que el individuo fluya con la corriente de la vida, adaptándose a las circunstancias sin perder la estabilidad emocional. Este desapego consciente, lejos de conducir a la indiferencia, promueve una apreciación más profunda de la realidad y contribuye al amor propio al liberar de la carga de expectativas no cumplidas. Dentro de la gestión emocional, el amor propio estoico se expande hacia la compasión no solo hacia uno mismo, sino también hacia los demás. La empatía, entendida como la capacidad de comprender y sentir las experiencias de los demás, enriquece el amor propio al fomentar una conexión más profunda con la humanidad.
La práctica de la empatía se convierte, por ende, en un camino hacia el amor propio al reconocer que la comprensión y la compasión no son solo dones hacia los demás, sino también hacia uno mismo. La atención plena, como componente esencial de la gestión emocional en el contexto estoico, se presenta como una herramienta para cultivar el amor propio. La atención plena implica la conciencia consciente del presente, permitiendo que el individuo se sumerja completamente en cada experiencia sin distracciones mentales. Esta práctica contribuye al amor propio al nutrir la conexión con el momento presente, disminuir el impacto de las preocupaciones futuras o los remordimientos pasados y cultivar una mayor claridad y serenidad mental. En la búsqueda de la autocompasión, el amor propio estoico se extiende hacia el perdón, tanto hacia uno mismo como hacia los demás. La comprensión de la humanidad compartida en la imperfección conduce a una aceptación compasiva de los errores y las faltas. El perdón, en este contexto, no implica la negación de la responsabilidad, sino una liberación consciente de la carga emocional asociada con los errores pasados. La práctica del perdón contribuye directamente al amor propio al crear un espacio para el crecimiento, la sanación y la renovación constante. El desarrollo del amor propio también se vincula con la creatividad y la expresión personal. La exploración de los talentos, la creatividad y la expresión individual contribuyen al amor propio al proporcionar un medio para la autenticidad y la autorrealización. La filosofía estoica no aboga por la represión de la individualidad, sino por el florecimiento de las capacidades únicas de cada individuo como parte integral del camino hacia la virtud y la plenitud. En el ámbito relacional, la construcción de límites saludables se presenta como un componente clave del amor propio. Establecer límites claros y respetar las propias necesidades y valores contribuye a la construcción de relaciones equitativas y satisfactorias. El amor propio se nutre cuando el individuo tiene la capacidad de decir no cuando es necesario, de defender sus principios éticos y de mantener relaciones que promueven el crecimiento mutuo y la armonía. La filosofía estoica también aborda la importancia de la educación continua en la búsqueda del amor propio. La adquisición constante de conocimientos y la búsqueda de la sabiduría son elementos esenciales en el camino hacia la eudaimonía. El amor propio se fortalece cuando el individuo reconoce que el aprendizaje y la reflexión constante son herramientas fundamentales para la autorrealización y el enriquecimiento interior. En conclusión, el amor propio dentro de la filosofía estoica se revela como un viaje multidimensional que abraza la autenticidad, la autodisciplina, la gestión emocional, el desapego, la conexión con el tiempo, la autocompasión, la humildad, la gratitud, la reflexión sobre la mortalidad, la resiliencia, el desapego interior, la empatía, la atención plena, el perdón, la expresión personal, la construcción de límites saludables y la educación continua. Amar a uno mismo en la tradición estoica no es un acto aislado, sino un compromiso constante con el crecimiento moral, la conexión con los demás y la búsqueda de la plenitud en todas las dimensiones de la existencia. Este amor propio, arraigado en la sabiduría y la autenticidad, se convierte en la luz que guía al individuo en su viaje hacia la auténtica realización personal y la armonía con el universo. No olvides suscribirte, activar la campana de notificaciones y acompañarnos en este viaje hacia una vida más plena y consciente.